Napi wastané wikan-wikan pisan matembang niki nggih. Bénjangan tiang jagi ngusulang ka Dinas Kebudayaan niki mangda ngwéntenang wimbakara matembang karaoke antar prajuru adat gitu. Nggih. Niki potensi yang sangat becik dikembangkan. Mangda ten wénten pidarta prajuru adat wénten, tapi matembang karaoke prajuru adat nika becik pisan nika nggih. Dan itu kan menurut keterangan para ahli, dengan bernyanyi kita bisa menghilangkan stres atau beban dalam pikiran utawi pekerjaan kita. Gitu. Tepuk tangan dumun malih pisan niki majeng ring prajuru désa adat nika taler majeng ring manggala dinas druéné. Sakéwanten titiang nénten lali titiang ngaturang parama suksma, ngaturang pangrastiti bakti majeng ring Ida Sesuhunan sané malingga malinggih ring driki malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Pertama niki majeng ring alit-alit sané nyarengin wimbakara nyurat aksara Bali SD. Niki nggih. Niki saking SD kuda? Lé, sareng sami. Saking SD 3 Angantaka nggih. Niki sesuratannyané sampun becik-becik pisan nggih ring Désa Adat Kekeran puniki. Titiang apresiasi majeng ring semeton titiang niki penyuluh basa Bali sané bertugas niki majeng ring Ibu Citra nggih. Niki alit-alit SD sampun prasida nyurat wewangunan sakadi anak SMP niki, titiang angob niki nggih. Tiang merasa angob ring genah.